Hai, jumpa lagi. Kali ini kita akan mengolah hasil kebun yang kemarin kita petik buah jeruk di kebun depan rumah. Menjadi olahan minuman segar, bisa buat meredakan batuk atau buat buka puasa juga segar. Ada cabai lumayan buat masak. Langkah pertama, kita siapkan madu ya kurang lebih 2 sendok atau 3 sendok, gula pasir kurang lebih 4 sendok, dan tentu saja buah jeruk nipis. Kita potong-potong buah jeruk nipis, potong kecil, bulat. Satu biji dipotong jadi 4, jangan terlalu kebesaran, dan potong seperlunya. 2 biji atau 3 biji juga nggak apa-apa. Ini sangat cocok loh untuk meredakan batuk, berdahak, atau batuk kering. Diminum dan selagi hangat, ini enak di tenggorokan. Atau buat buka puasa juga seger, pakai es. Sudah kita potong-potong, kita masukkan ke dalam wadah. Kalau wadah yang tertutup rapat nggak apa-apa. Kalau ibarat mau dimasukkan dalam kulkas, masukkan semuanya, tambahkan sedikit air, terus masukkan gula sesuai selera. Kalau mau manis juga manis, masukkan juga madu. Kalau ibaratnya suka manis, tambahkan lagi, tambahkan air, aduk sampai gulanya merata. Terus kita tutup habis itu kalau mau disajikan dingin, masukkan dalam kulkas juga segar. Atau kalau mau hangat, diganti tadi airnya pakai air hangat. Itu untuk meredakan batuk, enak. Masukkan dalam kulkas, dalam freezer juga nggak apa-apa, tapi jangan terlalu lama. Kalau dalam freezer terjadi keras. Masukkan yang bagian bawah juga nggak apa-apa ya, kalau pengen yang cepat di atas saja dalam freezer. Tunggu 1-2 jam, udah segar, udah dingin, dibuka, kayaknya sudah siap untuk disajikan. Kita buka, coba rasanya apa kurang manis, apa pas, tinggal sesuai selera. Ini sangat cocok disajikan dengan cemilan atau penyegar atau buat batuk, sangat ampuh. Buat teman makan somai, batagor dan lain-lain juga sangat enak. Silakan kawan-kawan coba di rumah dan manfaatkan tanah di sekitar rumah kita untuk tanam sayur, tanam jeruk lah, tanam cabai, apa saja. Berkebun mandiri, samping hemat, bisa juga jadi nggak tergantungan sama pasar. Selamat mencoba, ini pasti segar dan ini sangat gampang. Ini teman makan somai. Dan jangan lupa subscribe, komen, like, share. Dan kalau ada ide-ide tentang usul video apa, silahkan masukkan di komen.
Terima kasih semuanya yang sudah menonton dan selamat mencoba, dan ini sangat segar asli. Selamat mencoba dan saksikan video selanjutnya. Silakan kalau mau request masakan apa atau apa